vang yaothuira. Ungura iram kachang, kazing kahoramli. Okathui hiwui ram, kachang maningmana. Mirin hi hunkhamanga, kapangna sangmei. Muiya thāda ithumla, hunkhamang rāngapa. Sabon amalao thāda, hunkhamang rāokthui. Khayakān kathui thāda, thangkha kānthui haora. Kathi pung chi matheima, khipānakha mathei. Theitheilaga malaiya, kathi kaho chili. Ringlakha maleishithei, kathi tharan chapa. Leishi ringaso pamsa, mirin hunkhamanga. Mirin hi hunkhamanga, kapangna sangmei. Muiya thāda ithumla, hunkhamang rāngapa. Sabon amalao thāda, hunkhamang rāokthui. Khayakān kathui thāda, thangkha kānthui haora. Ningshilāk haira. Ningshilāk haira. Kuirik Ignatius, aruiwui chi Ignatius na, ashi Hanlangwui yathang pheichak kasā chi, kateokha mapung maphānamda ana mark kateokha ngarumsangmi khavai kasāna. Nawui conscience sāla sānaona, nawui akhrok khamathā china yaruili lumlao ngasakhai chiwui vang ningshilāk haira, nalila ngalā khamathā samphangranu. Ara ithumna tally kupkahaina, result declaration wui vang TCYF li atam midalei. Good afternoon, beautiful people of TCYF once again. Okay. Cultural competition, pheichakwui competition. CYO units tharāna participate sāmilaga lungsanlāk eina sāmiser haira. Katonga mathāna sāngarok haida judges bing hi kuisālāk eina kupsang haira. Chieina points bing hila chiyākha mamataila kupsang kahai kasāna. Ara athumwui points tally hi kupsang haokida result declaration, result hi iwui pāngli leira. Khipākhana matheiranga, kha iva theikahaina yang. Firstly, ithumna result declaration chi masāmiranglaga ara serial wise eina points score sākahai chi ina rimeikapta hāngmihaoga. Serial number 1, out of 100 points li 84. Serial number 2 scored 58 points. Serial number 4 scored 82 points. Serial number 5 scored 67 points. Serial number 6 scored 74 points. Serial number 7 scored 65 points. Serial number 8 scored 75 points. Serial number 9 scored 79 points. Serial number 11 scored 74 points. And finally, serial number 12 scored 73 points. Now here are the results. Beginning with the third place. The third place for the cultural competition of the 12th General Conference of the TCYF 2024 here at Choithar, won by Saint Mary's Church CYO Razai Khunou. A big round of applause for them. The second place goes to Saint Joseph's Church, Talui CYO. Congratulations. And now the much coveted, the much sought after prize, the first prize for the cultural competition, bagged by none other than Saint Joseph Church, Razai Khullen CYO. Congratulations. Cultural competition wui first prize rupees 10,000, second prize rupees 7,000, third prize rupees 5,000. Kala participating CYO units kachivali consolation prize sāda rupees 2,000 each. Hi ngarānmikida khaleina, chieina first, second and third prize ngarānmi khavai khayāshi khangayiva Kuiramva Madam Hannah Chelili stage li welcome sādalei. Madam na stage li shoklaga arui cultural competition wui first, second and third prize hi shok ngarānmilu. Madam, please. For the third prize, we have Saint Mary's Church, Razai Khunou CYO, please. Atam mazangkhavai sāsa, representative na shokhuimilu. Saint Mary's Church CYO Razai Khunou. Ayāwui choreography competition lila Saint Mary's Church Razai Khunou na second position samphang kahaina. Mathālāk eina participate sākhami vang ningshilāk haira. Second prize hi Saint Joseph Church, Talui CYO, please. Second prize for the cultural competition, Saint Joseph Church, Talui CYO. Calling the attention of any one member. Okay, thank you, Mister Samson. Ningshilāk haira, first prize wui vang Saint Joseph Church, Razai Khullen wui CYO li welcome sādalei. Shokhuimilu. Mister Dennis Zimik, the president of Christ King Parish Youth Federation, Chingjaroi. Ningshilāk haira, madam. Ajawui cultural competition wui prizes, first, second, third, kala consolation saikora hi Kuira James Sasa, retired MPS, Government of Manipur and family, Longpi Kachui village, ashi family na ningtonglāk eina chigatmi kahaina, chieina ashi family li executive shong eina kachungkha ningkashi phongshokdalei. Hiwui consolation prizes hi ngarānmi khavai naomayara Mister Yurchipem Sasa na ngarānmiranu. Mister Yurchipem, please. Khare sāda Holy Cross Church, Khangkhui Phungthar, please. Holy Cross Church, Khangkhui Phungthar wui CYO unit member akhana shokhuimilu, consolation prize, which carries a sum of rupees 2,000. Atam mazangsaksa, chiwui thili Saint Andrew's Church, Phungreitang. Saint Andrew's Church, Phungreitang, to be followed by Saint Joseph Church, Choithar, followed by Saint Peter's Church, Halang, followed by Sacred Heart Church, Hungpung, followed by Holy Family Church, Mawai, and finally Saint Peter's Church, Lairam Khullen. Mathang mathang consolation prize hi shokhuimi khavai nathum saikorali atam mazangla shokhuimi khavai welcome sādalei. Akha vātdalei. Khipāshik lei? Masamphangngai kha executive bing khuiyor ko. Masamphangngai thu jikha. Okay, yes, hurry up, please. Mister Kashangso for Lairam Khullen unit. Thank you. Ajawui cultural competition wui donate sāmikahai Kuira James Sasa and family wui naongarā, ithumwui ngachaili rāngarumdalei. Chieina executive shong eina leikashiwui pāngran hi sāmingaidalei. Mathang mathang nathumna shokhuimilu. Khare sāda Mister Yurchipem Sasa naomayarana mangāshong shoklaga executive wui leikashiwui pāngran shokhuimili shitlu. Hiwui ngaranmikhavai hi ishiwui Vice President Mister H Somung nana khangaranmihaolu. Chiwui mathangli naongalāva Stella Sasa Lachenpa, please, on the stage to receive our token of love and appreciation from the TCYF. Hiwui mathangli naongalāva Sowonthing Vasa, please, on the stage. There are former executives present in our midst. We would like to acknowledge their presence for all the work which they have done when they were in their various tenure. Aming vaotāmi mamānke, nathumna mangāshong rālaga executive wui leikashiwui pāngran shokhuimilu. Khare sāda former president, Mister Tungshang Shoshim of Langdang village, who was the former president from the year 2012 to 2014, please. Calling upon the attention of Mister T Soshim of Langdang village, the former president of TCYF, to please come and receive our token of love and appreciation from the executives. Mister Soshim Tungshangwui atamli, maholāk eina Chingjaroi Khullenwui Christ King Church li the 8th General Conference hi maholāk eina mayonkakhui samphangngai, ningshilāk haira. Kakhane sāda, former Vice President of TCYF in the capacity of Mister S Z Wungnaoshang, please, on the stage to receive our token of love. Also the General Secretary of Tangkhul Catholic Council, TCC. Vice President of TCYF from the tenure 2012 to 14. Hiwui mathangli, another former General Secretary, Mister Tharmi Raising, Tharmi Raising of Kalhang Village, the former General Secretary of TCYF from the tenure 2012 to 2014. Nanala mangāshong rālaga executive wui leikashiwui pāngran hi shokhuimilu. Aruila another former Vice President of TCYF, Mister A S Somipam of Khamasom Khayangkho Village, the former Vice President of TCYF from the tenure of 2014 to 2016. Kala ashiwui atamli, the 9th General Conference of the TCYF hi Saint Francis Xavier Catholic Church, Khamasom Khayangkholi, Clerico kaho apam chili mathālāk eina mayonna, nathum aruila kachungkha chiwui memories leira da khuiya. Another former executive, Missus K H Wormichon, the former Joint Secretary of TCYF from the tenure 2010 to 12. Mangāshong rālaga executive wui leikashiwui pāngran shokhuimilu. Achonvali apāna ngaranmihaora. Azakmang ruikhalei yaruibing. Former Vice President of TCYF, also one of the auditor. Ithumwui arui arui tenure hiwui auditor la sāmida khalei Mister Robert Shangshing Mangkung, the former Vice President from the tenure of 2016 to 18, on the stage to receive our token of love, please. Ithumwui Election Commissioner, one of the Election Commissioner la ithumwui ngachaili rāngarum haira, Mr. Ongshang Kasar of Khangkhui Khunou Village. One of the Election Commissioner, nanala mangāshong rālaga Executive wui leikashiwui pāngran kashok hi milu. Ningshilāk haira. Ajawui 12th General Conference mapung phālāk eina host sākhangasak event partners wui ngachaili aya kaikhali mishok haira. Arui, one of the event partner, the hotel, the Ambrose Hotel, Ambrose Hotel wui proprietor sāmida khalei Khuira Ramyathing CS, nanala mangāshong rālaga Executive wui leikashiwui pāngran hi shok hi milu. The proprietor, one of the proprietor of the Ambrose Hotel. Aruihon Ukhrul District Headquarter li mathāmeikap kaji hotel hi ashiwui hotel na. All the VIPs, all the big, big VVVIPs kachungkha kazangda khaleina. Presentation chieina khangachang sāhaira. Angathor ithumwui service kumkhaiwui thili hithāda maringkaphā paola samphangda leiya. Kajiya, Longherwui Saint Augustine Church, Saint Augustine Catholic Church wui founder, Mr. Sawung Hushu hi angathor mawon sāthuira kaji pao samphangda lei. Chieina Longher kha hi shimlakla teolāk haokida shimlak mati phangā mangna ajawui conference hi rākazang kasāna. Kha hithāda Catholic wui founder hi kānthui haokida makhung masāpaimara, kala hiwui last rites, funeral rites hila catechist na khuikāmiki kaji sāhaokida catechist na thanphunglaga athang ngathor shong chi hiwui Saint Augustine Church CYO unit hi ungkahai kasāna. Chieina kānthui kahai Sawung Hushuwui vangla ithum saikorana seihā sāmida awui manglā chingri eina ngasāmkhui khavai saikorana ithumwui seihāli phaningungmisa kaji hila hāngluishitngaida lei. Arui atam kakhui hi eina khangachang sāhaoga saikorali khangkhamiwui vang ningshilāk haira. Ningshilāk haira. Arui ithumna program hi kupsang mamanda announcement wui atam leida lei. Announcement, if any, leiakha nathumna atam khuipaira. Maleiakha vote of thanks wui vang TCYF li atam mida lei. Chuina hi. Hili shoka. Himang ni yono. Okay. Rimeikapta Kasā Akhavali ningshimida lei. Tingnyet khamathā hiyākha ithumli samphang ngasakda ithumwui sāki kaji haokaphok eina haophokla arui kakup eina rāshungda tacham daram eina sākhangasakwui vang Vareli rimeikapta ningshimida lei. TCYF shong eina mapankapai kala ningshi tui mahāngsei sālala phongshok phalungki kaji maphongshok masākapaiwui vang eina TCYF on behalf sāda ningshi tui mikhavai apamli rānganingda lei. Khare sāda aja chief guest cultural competition hiwui chief guest sāmida khaleiya Raymond Shimrah, Chief Manager, Exim Bank, New Delhi, a hili apam hili marāngarum masālala ithumwui mayut hili, ithum marak hili awui mayut sāda rāngarummida khaleiya Miss Pamyaphi Sareo, awui shimkhurlila hāngmilu. Hikathā program hili athumwui katom khami manga eina ithumwui program hi lumlāk eina mayonda lei kaji hi shimkhurlila hāngchiphunlu da TCYF wui shong eina hāngchiphunda lei. Kakhaneli, Kuira Thanngam Cheli, Branch Manager, State Bank of India, Kamjong lila ningshi kachungkha mida lei. A hili mangarumrang sālala avava hina malung ithum TCYF hi malung kachāng kala ithum TCYF li katomlākra da malung ringlāk eina avava kasāda ithumli rāngarumkhami vang ningkashi kachungkha midalei. Avavana kala awui Kuira Thangyamli ringkaphā pao, TCYF ringphālāk eina mayondalei, lumlāk eina leidalei kaji pao hi hāngchiphunmilu da TCYF shong eina hāngchiphundalei. Kakathuma sāda Kuira James Sasa aja retired MPS, Lompi Kachui and family. Ithumwui cultural dance wuili ana lungsanglāk eina ithum khanuithotbingli katomlaga lungsanglāk eina ithumwuili participant sākhangasak kala ithumli lumlao khangasak hi ana kala awui shimkhurna ithumli ngachonkhami prizes khami vang eina, donate sākhami vang eina ithum lumlāk eina mayon kakhui samkaphangna kaji hi shimkhurli ali arui maleisālala naongarābingna ngahānmilu kaji hi hāngchiphundalei. Khamateli aja competition hiwui judge sāmida khaleiya Kuira K.S. Abraham Choithar, Kuira Lungshim Kasar Hunphun, Kuira Wungnaothan Rungsung Tului, nashi kathumlila ningkashi kachungkha midalei TCYF shong eina. Nathumna atam kayākha, nathumwui ngalangzā kayākha leisālala, ithumwui apam hili rālaga, saklāk eina, ram katao eina rālaga, ila program li zangdalei, shuruk khuira da ithumli competition hiwui vang, judges rāsākhami vang, ningkashi kachungkha phongshokdalei. Chieina kashinili, angtho athang opening prayer sāmida khaleiya Somi Awungshi, Somi Shongva, Catechist Pushing, nalila kachungkha ningshimidalei. Ithumwui program hi haophok khavai nana Vareli seihā sāmilaga, sokhami pokhuilaga ithum program haokaphokwui seihā sākhami chiwui vang. Kala ajawui compere sāmida khaleiya Kuira Christopher P.A. Pharung, Kuirimla Rebecca Hungyo Tarong, recorder sāmida khalei Ignatius Zingyo Halang, nashi kathumlila TCYF wui shong eina ningkashi kachungkha midalei. Nathumna program hili lumlāk eina leikhangasak, kala nathumna tacham taram eina yaruili ngakuimilaga program hi ringphālāk eina kupsang khangasakwui vang ningkashi kachungkha phongshokdalei. Lastly but not the least, ithumwui aja kha ngatei ngateida kala church ngatei ngateidawui eina rāzanglaga ithumwui hila kasā khavaili masot khami akhana da kachichā ngashan hāngchitheira, kachichā ramwui church wui ngashan hāngchitheira da ngarān kazatzatlaga atam kayākha shoklaga ramli tamlaga ithumwuili aja participant sāmikahai, cultural dance li zangmikahai ram ngatei ngateidawui eina churches bing kala khabing katonga nathumli TCYF wui shong eina ringkaphā kachungkha phongshokdalei. Nathumna hithāda participant sākhami hi eina ithum ringkaphā kachungkha samphanga. Hithāda khanao khanalila hithāda participant chungmeida sākhavai ishi TCYF wui shong eina request sāluishitdalei. Rāzangkahaiya nathum saikorali kala hili officer bing ina mi mapan sālala rāzangkahai nathum saikorali, catechist ranu kala formers bing ranu, president ithumwui organization ngatei ngateidawui eina rāzangmida khaleiya kala aja hili rāngarumda khalei nathum saikorali ringkaphā, achonthangwui eina haophokla, date 6 wui eina haophokla, arui rāshungda rāzangmihai program li rāzangmikahai kala aruila rāzangda khalei nathum saikorali TCYF wui shong eina ringkaphā kachungkha phongshokdalei kaji hānglaga katang sākhui, ningshilāk haira. Ningshilāk haira TCYF executive li. Ara ithumna closing hymn masārangkha closing prayer hi marāranglakha assembly and election wui program ina kashi kachit pass theimi, okay? Opening prayer hi Khuira Reuben Yangya, Catechist Mary Help of Christians Church Hunphun, Chair hi President TCYF, Secretary Report, General Secretary TCYF, Audit Report, Auditor TCYF, General Election, Election Commissioners, closing prayer hi Khuira Peter Haoshimung, Catechist Saint Joseph Church Talui. Kala valedictory function wui program la kashi kapā theimi, okay? Chief Guest hi Khuira Reuben Kapai, Junior Scientist, Department of Atomic Energy, Government of India. Guest of Honor, Khuira K.H. Ningreingam Benson, Manager Marketing and Value Chain, UDCRMS Ukhrul. Comperes hi Khuira Longthan Kashung Shingkap, Khuiramla Shanvina Arki Chingjaroi Khunou. Recorders hi Khuira John Shali Khamashom Khyangkho, Khuiramla Veronica Shangjam Talui. Choir CD CYO Little Flower Church, Lower Hungpung. Opening hymn, opening prayer hi Khuira Lummi David Soro, Catechist, Holy Spirit Church, Longbi Kachui. Introduction and presentation from the TCYF, speech, guest of honor, special number, speech from the chief guest, vote of thanks, flag dehoist and handing over hi chief guest, Closing hymn, closing prayer hi Khuira Yaolei Vashum, Catechist Saint Mary Church, Rizai Khunou. Arui ithumna program hi kupsang khavai, yarui katongkhana nganingkāda theme song hi sāngarumsa. Closing prayer hi Khuira MH Ngashanpa Martin, Catechist, Saint Thomas Church, Litan. He kapinga Paul khisāda rekhare. Khingalang leida nawui sākashi. Yaron Jishuli khisāda rekhare. Mirin chungzā hi hunakha mangra. Kha Khrista mingli shākhi sāmisa. Katang makhavai kharing samphang khavai. Ngachangkhavai, shinakha seihā sāsei. Kuimashung zangda Varivarali ngakha seihā sā saikorana cross wui khudam. Avā, Anaomayara kala Manglā Katharawui mingli. Amen. Alpha and Omega, kharela kala khanaola, ayāla ajila, kala katang mavaila, leichingki kajiya, ithumwui kathara Proho Jishu Khrista. Nana okathuili rālaga, mikumo ithum saikora huimikhavai shongfa semmihaira. Aja Proho Varivara matailāk eina Tangkhul ramwui alungli TCYF wui tharāda khani conference kakashunga zimik hi Proho Varivara, Church Saint Joseph Catholic Church wungramli pamdalei. Varivara saikora hi nawui ngarāng yena. Rimeikapta Tangkhul Catholic Youth wui Federation wui kathānabing, executive bingli nawui thangmet sangmilu. Nawui awor kathem chi chungkhamei sangmilu. Kala manglāna ngasomida, thangthangwui kharingwui alungli athumli shurda khaleiya, thuirāda khalei khanuithotbingli thāntheikhavai nawui thangmet chi sangmilāklu da Proho ithumna seihā sādalei. Aja ngashun, Proho Varivara, zimiksho mati thangkahaira. Hiwui alungli khangahānwui Proho Varivara kachungkha sārāhaida, aja zimiksho Tangkhulwui wungramwui pheichakwui shang Varivara ngahānki sanghaira. Varivara saikora hi nali ningshiya. Tangkhul wungramwui shang hi mashimānkhavai chida, Proho ajala Tangkhul Catholic Youth wui mibingna pheichak sāsāhaira. Varivara saikora hi nawui ming temteikhavai ngasāranu. Kala ngashang hi mashimānkhavai wuklungli tipsangsakmilu. Rāda khalei zingkum mirinwui alungli chungkhameina participate sāda, Varivara nali kachangkhat masot chikatke. Kala chiwui alungli church sāmikahai athum saikorali nana somilu. Ithum saikora hi khokkha yangkakasāwui alungli okthui khangasak hi nawui eina kharāna kaji shānkhuiya. Ara Proho Varivara, ot saikora hi ngachangsanguda, khakhane program khuikā luishitkhavai ngarānki sāhaira. Saikora hi nawui ming haophokta nawui ming ngachangmiranu. Ithumwui Proho Jishu Khristawui manga eina tharmeikap Jishuwui malung ithumli khalumshanmilu. Avā, Anaomayara kala Manglā Tharawui mingli. Amen.